Croeso nôl I chi. Wel, cofiwch am heno. Byddwn ni'n croesawu gwesau newydd i'r raglen Lloyd Steel, cerddor o Gaernarfon, a byddwn ni'n clywed ei sengl newydd hefyd. Byddwn ni'n edrych ymlaen I gwyl gerdd Bangor ac yn dilyn criw o Gymru sydd ar ei ffordd I Gaeredin, ond yn seiclo y bob cam yno. Wow. Mae hwnna'n impresif. Ble fyddi di, Alun? Dwi'n mynd I fod yn clwb rygbi Pentyrch. Maen nhw'n dathlu 40 mlynedd o bartneriaeth gyda'r Ynys Myl. Bydd llwyth Albanwyr yno ac fyddai reit yn ei nghanol nhw hefyd. Edrych ymlaen yn fawr iawn i'r gêm y fori. Reit o fod, ydych chi'n gweld, ni nôl yn y gegin, nôl yn cwmni Lisa a Fflapjacks sydd ar fwydlen, a dwi'n caru Fflapjacks. Ti wedi sôn am Flapjacks lot. Lot, do. Ti'n fan fi wneud Flapjacks heddi? Pam? Wel, o'n i'n trio meddwl beth sy'n gysylltiedig ar Alban. A ti'n cofio'r hen pacyn ceirch, yr quicker oath, oedd wastod rhyw Ar boen y kilt. Ie. Dwi ddim wedi dod ar bocs gyda fi heddi, falle dylen ni fod wedi, ond o'n i'n meddwl, wel, defnyddio ni ceirch. Syniad da. So maen nhw mor rhwydd I wneud, rili rhwydd I wneud. Mae menyn gyda fi fan hyn, ond fel wedes I rhyw bythefnos yn ôl ar y rhaglen, a dylen ni fod I torri hwn yn darnau bach cyn iddo fe dwymo yn y studio. Mae margarine yn gallu bod cystal ag unrhyw beth. Mae'n gallu wneud y flapjacks yn llai seimllyd na menyn go iawn. Felly cadwch hwnna mewn golwg. Fi wedi gwneud 3 batch bore yma, a ni'n meddwl, dyw rhain ddim yn gweithio cweith cystal ag arfer, a sylweddolus I, fi wedi mynd I ddefnyddio fwy o fenyn na maj, a fi'n credu bod nhw'n gweithio'n well gyda margarine. Tip bach da fyna? Wel, ar ôl cwpl o weithiau meddwl, pam nad yw'r rhain cystal ag arfer, wedyn sylweddolus I beth o'n i wedi newid. Felly fi'n siŵr hwnna beth yw e. So, ni'n toddi'r menyn, a hefyd siwgr brown. Os nag o siwgr brown, meddal brown gole gyda chi, neu castell gwyn y tro yn iawn, ond fi sy'n teimlo mae'n rhoi tywyd bach mwy o ddeioni I fod yn deg, a fwy o flas mewn unrhyw beth sydd wedi cael I ddelio â llai mewn factory, a mae siwgr brown yn y categori yna. A wedyn, mae gyda fi mel cartren I fan hyn, a mae gyda ni'r syrup. Nawr yn draddodiadol, byddwn ni'n dod I syrup, felly oherwydd ni, fi'n dod I tamed o'r ddoi. Pamlau? A ti syrup arferol di hwn, ie? Syrup arferol yw hwnna. Ie, fi wedi dod I fe mewn yn y potyn bach hyn, achos mi ffindo fe cymed yn haws. Ie, mae'n gallu neud lot o fes yn dweud. Ie, trig allan o fe llwy. Mae'r tins yn gret, maen nhw'n disgwyl yn ddeniadol, a fi'n defnyddio ni ddalaf ddech yn ti, ond I ddefnyddio pob dydd, maen nhw'n gallu bod bach o fes. Busnes y llwy yna, olew ar y llwy gynta. O ie, dwi'n cofio ti sôn am hynny o blaen. Ie, neu byd o wyniaeth. A fi'n mynd i ddod I bach o fel cartren I mewn hefyd, achos mae llond deioni, a fi'n credu fydd e'n wneud bach fwy o flas falle. So, troi hwnna dros gwres bach isel, tan mae'r cyfan yn dod at ei gilydd, a wedyn mae gyda ni llon bowlen, fel gwelwch chi, rhyw 250 fi'n credu sy o ceirch fyna. Mwyaf gyd yw'r ceirch, gorau gyd fi'n teimlo, mwy o ansawdd yn yr Flapjacks. Chi'n gallu cael y jumbo oats yma, rhai mowr iawn, falle cyfuniad o rhai mowr a rhai bach, achos os ydw yn eitha dwslyd, mae'r dwst y cyrch yna yn ymsugno y hwn I gyd, a maen nhw'n gallu bod braidd yn just, dim rhyw texture iddyn nhw. A wedyn mlaen, fi wedi dod I llegeiron sych, so mae gyda ni'r cranberries yma fan hyn, maen nhw'n hyfryd, achos maen nhw'n felys, ond mae yna maen nhw bach yn sir. Felly, amser chi yn bwyta mewn I rhywbeth mor felys ar Flapjack, mae'n neis iawn weithiau I gael just cic bach o rhywbeth sydd yn bach fwy sir. Ond mae'r brigyll yn hyfryd hefyd, a mae'n rhoi bach o liw mewn ynddyn nhw fyd. Fi'n siŵr sydd Alun yn gwneud Flapjack. Be fydde ti'n rhoi ynddo fe? Wel, fyswn ni'n rhoi... A ni'n gwybod na. Fi'n gwybod beth fydde fe rhoi. Be? Chocolate chips. Chocolate chips, ie. Dwi'n meddwl, ie. Dych chi'n abod fi ddarbyn hyn? Fi'n gwybod. Ond maen nhw'n hyfryd hefyd gyda almonau, falle, neu unrhyw gwneud, neu hefyd beth I fi wneud weithiau, gwydwch bod gyda chi gweddillion pacyn cereal, dod I hwnna mewn hefyd. Ond os ych chi yn dod I pethau ychwanegol, tynnwch peth o'r ceirch allan. So, os ych chi'n fel arfer yn defnyddio 250, newch 220 a 30 o rhywbeth arall. Heb lawn ni, maen nhw ddim digon o fenyn a syrup ac yn y blaen, a maen nhw'n gallu torri'n rhydd. Maen nhw'n... Eto, fi'n teimlo fe fi'n dweud hwn bob tro, Lisa, ond mae pethau ni'n defnyddio yn y receit yma, yn bethau sydd da ni gytre, a gallwn ni fod yn gwneud rhain heno falle ar gyfer y gêm fori, rhywbeth i wneud ar plant dros y penwythnos. Mae Flapjacks yn cynnig un am yn bob math o ffordd. Ie, mae plant wrth I bod yn gwneud math. Odyn. A fel, so, dim ond rhyw 4 cynhwysyn sy'n rhaid cael, y syrup, y menyn, neu'r margarine, yr ceirch, a beth arall, siwgr efo. Does dim eisiau rhyw lot o bethach. A chymod, yn ymal iawn, chi'n rhedeg mas o ambell I beth, falle bod chi'n rhedeg mas o wyau, ond does dim rhyw wyau yn yr seit yma. Felly mae'n neis weithiau I gael rhyw seitiau bach stoc I chi mynd ati yn go ymal a jyst yn defnyddio nhw. Gret ar gyfer pacyn bwyd gyda llaw.
So, papur gwrsain fan hyn, fi jyst wedi torri'r corneli, a na gyd i ni'n neud nawr yw gwasgu hwn mewn i wilod y tin. A mor hawdd, ti'n rhyfedd bod ti Alun yn neud hwn? Ie, ti'n gwybod. Un o'r unig bethau dwi'n gallu gwneud. Ond fel y ti sôn, gynharach yna, cyn bod ni dod nôl ar yr awyr, mae Flapjacks yn, ddim yn dda i ti, ond mae'n rhaid llawn egni yn dyn. Odyn. Fi'n teimlo bod nhw, gwydwch bod chi'n gorfod cael rhyw frecwast ar y go, bod chi'n just yn, coffi i'r car, a rhywbeth yn eich llaw, mae Flapjack yn rhoi rhywbeth i lenwi chi. Fel barn siriol, gwmwys beth yw e, dwi. So dyna, hwnna yn yr ffwrn nawr am ryw 20 munud. Mae'n edrych fel petai mynd yn eitha glib. Chi'n tynnu fe mas, mae sglein ar y top, a wedyn, mewn dim amser o gwbl, mae e yn... Caledu. Mae'n caledu, odi. So, dyma'r cilleth cryf da fi fan hyn. So, fi wedi torri rhain yn barod, a fi rhwyddo rhain tymed bach yn llai. Os chi rili am roi treat bach i'r plant, chi'n clywed hwnna? Crunch. So, mae yna bach o crunch, ond mae hefyd yn eitha meddwl ar y tu fewn. Nawr, o'r diwedd, mae'r man wedi cyrraedd gyd i flasu. Yey! Os ych chi rili moyn rhoi treat bach i'r plant, toddi bach o chocolate gwyn neu chocolate tywyll, a dod i drizzle bach o Mae'r mel ar y syrup. Mae'n nhw'n pwy byddai'n licio rein, y criw sy ar ei beics dan i gyredyn, bydde rein yn... Digon egni nhw. Perffaith ar gyfer hynna. Hwna'n hyfryd, Lisa. Diolch yn fawr. Mae'n danna fi. Nawr ni beth, mae'n mynd yn eich danna chi. Na gyd eisiau nawr, rwy'n eisiau bach o goffi a tywelwch. A dyna'r gyfrinach yn da, i wneud o'n crunchy ar y tu allan, ond yn feddwl tu fewn. Bach yn feddwl ar y tu fewn. Ac cofiwch os ych chi eisiau unrhyw reseitiau, mae Lisa wedi paratoi neu unrhyw un o'n cwgyddion arall ni. Cofiwch gysylltu dyn ni, prynhawn@tinopolis.com yw'r e-bost fel chi gyd siwr o fod yn gwybod erbyn hyn. Dwi'n siŵr os fyddai'n cyrraedd clwb rygbi Pentyrch ar ôl. Felly dyl sy'n mynd yn rai gyda ti. Os da rhoi sbar wedyn? A digon o roi sbar fan hyn. A digon o ffoil i fynd gyda. Diolch yn fawr, Lisa. Sydyn iawn, pwy fydd yn ennill i rygbi fori? O, dwi'n yn gwybod. Cymru, da iawn, Lisa. A dyna ni am wythnos arall. Byddwn ni nôl ddydd Llun am 2 o'r gloch. Fydd Andrew Tamplin yma gyda chyngor hunangariad ar ddydd San Ffolant.